Manipuri Wari Pambi senena tabiriba pumnamakpu amuhana taram noksari ngasi amuk mayamgidamakta Indian writer Ajit Anubhuti ni iba warimacha amamuk puduna laksari miyamgidamakta puduna laksariba warimacha sigi mamingna Nupi hariba warimacha sini warimacha si amuk ngaihak taminaduna awapothaminarasi Nupi haibo haise hek tabada laisemlon ningsinglai karigumba mafam ama matam amada wari sanabada maru oina nupigi maramda wari sanabada kajaribu hekta ningsinglai ukhidaba kuire aisu khungang thadoklaga laklebasi sahi tara mukti helamlagani aina pungkak chaurakpa adoidani Ramkisana magi nupi kajari lohongduna purakkibase matam maduda parikya thabagi marak-marakta saharda challi tanja fangnabadi imanabasingga film yengi matam maduda aigi wakhalda filmgi heroine aduna kajaridagi hena karisu fajaramde tasengnamak kajari fajai mahusagi fajabini magi tangangba khajayado Kashmiri semna ikainingaini Ramkisan amadi kajarigi jurase khungangda miyamgi wari sanafamni pumnamak ase laibaki wani maraibak thibadagi ngausinaba thabak suningdaba yu thakpa Ramkisanga kajariga yum panminarure nalamdrabadi laibakna tamba haibasisu aikoina yaba tabani matam maduda aina kajari se yamna fajai haina khanki ai ima masak khangaude sumna tangi aigi kada thetpa magi photo do yengba natana aina imagi photo da munna munna yengjai aigi pungningi wa do mangonda tumina hai masida aina nungaijai marak marakta imagi photo ga wari sanaraga ai kapasu yawi pi marak aduda imagi mahutta kajari oina urakpasu yawi adudagi adum tumthare ise syamana aibu tapna hudokpirai aigi chana thaknanaba pumnamak mana loini yengsinbi pabungna aibu lairik ningthina tamlaga madawna achauba officer oihanba pami mana pamliba posang singado aingonda yawi haina mana thajai numit thoktringaida haugatlaga labuklomda koina satpa halaklaga isa iu sengdoklaga dalangi mangolda lairik pabase aigi numit khudingi oiba ithauni aigi khungangi imanaba singado aiga lairik paminaba lai yamna nungai mayam pullabanina wathi warem su yaurai imanaba singna kajarigi maramda karemna duna hairakpada ai nungaite taba ngamde adubu upai laite lairabagi nupi laikaigi itaimani haiba waduni makutta tairiba luhongbagi mahendi du fawba kangdri masagi amadi mapuroibagi pukkidamak migi yumda kon phengba phisuba chatpa haure thingalakpada ngairiba yeningado makalamba phangkhidre kajari wangang khidre tuminna lon thoktabigum laikhre umchik sikkhre asikpa thugairiba haibabu Ramkisanani numit kudingi yu ngauraga lai sadhu singna paiba sigapto adugumba amana kajaribu phui oktabi nangi nupa kaya khungang asida lai ai loina khangi tumin lai sinaganu nangi nasak phajabaduna hariya babado wakhal lairaba saduni magi segap asina nangna atopa nupa pamlibado pamdana naba asi haiduna kajarina wakhal mangduna hek tudriba fauba segap aduna pangkanda kalli pangphuda phubi adudagi asibaga pangkhak oirabi kajaribu ayukta amuk segap aduna kanduna haudo hawallu pothaba henmalle aigi sa amadi sana thaknanaba porau mase aigi damaktadi akiba amadi angakpaga yanaraba kumai amani asumna sahi ahumgi manungda makhoigi khangpokto angang anigi khonjenna nilli adubu pikliba angang ani adubusu thina thina saibi kajarigi mapuroiba Ramkisana masasing adubu tathi tawoina tawbibaga loinana thina thina saibi asumna su haibi nupa masa aduna makhoigi hek mayoknabada laiba Sub Deputy Collector gi machanupa
Prashanta mali aduga huinaw macha manbi asina awanglomgi kamal mali tabada ikaibana sige tawi asum ningsingluraga sauningba asum helak I ai matamaduda ai mabu para ama tambiramba yabani adubu ngamkhide tasengnamak ima laitabaduna puning sonthaba oibajani Kazarina luhongduna lakpaduda isega loinana mau masak yengba changlui madugi matungdagidi makoida amuk hana chaludre madugi mahutta mana oina aikoida thabak suba lakle adubu sahi mari rom sida maga wari sabadi lairadana masak phauba phajana amukta yengludri isena magi maramda wari yamna libadagi magi maramda khara makhaidi khangle maraibak yamna thirabini mapamdasu mamadagi hena laitrabini madusu makhong makhut lengba ngamdaba adubu Kazarine hek luhongbaga laikhidre Ram Kishan natana magini haiba kanasu laitre isena su hairibani karigino nangbo numit khudengi siba makhaisu phui napamda hankrodana adubu Kazarina hairibadu su summi oiningba oisanu ipuroiba haibase isorni awaba nungaiba haibasidi laibakki wani khungang sidabu aigini haiba kana lairige mafam asigi miga aigi hanagi khungangi miga amatani sakpham manadabatani mase asumani che masyama isena Kazarigi mateng ngamba makhai pangi masida aisu yamna nungai matam kharagi matungda aisu saharda pabungi manakta laik tamduna laire pabungi pham amasung maralgi khudong chaba mayam amana nungaina lairi aigi seba taunanaba mi kayani pabungadi marak marakta ayukki sara wanbagi table da thengnaba natana thengnade ngaihak thengnabadu pabungna chana chana ngangi Prashanta nangsi aigidi amatang pokchaba isanupani lairik pabaga loinana koiba satpa loina yai apamba tau adubu lairik ta sothabadi yade ko aigi lairiba pumna magase nasin naupagini adubu aina nungaitaba amana nangna wa ngangdaba sinine nangna apambado hayu isanupa hainingbadi kongaini ai ima pami imagi minungsi khaurangi adubu asiba haiba posak asigi asumbase yadabadi ngamde yaba tabani ai hek pokpaga ima sikre ai se kayada laibak thikrabano khulgi ima bokna khompi thalai isena sak inbirai imanaba pumbagi mama lai awaba nungaitaba lakpada mamagi phiji da lotuna kauthoknanaba honai nonganbaga awaba pumba kauki mamagi minungsi haibase kamdawbage kanada hangluni mamana masagi wa pumba khangi haiduna imanaba singna hai makoida hairubagi takrubagi mathau tade tumlingaida phaijup nan thakrabasu mamana khangna supchinbi khangde yamna yami wa yamna laikre isena su wahang asigi paukhom piba ngamde magi sumara laite lausing yum ingkhol yengsinbagi thabak mana loina tawi masisu asauba thabak amani pabungdi ayamba matamda thengna halai aduga nupi ama natraga ama adum loina rai ahingda saukraba yum masida sumna tangi sugana mathantana yengsilli mana natraga magi nupina makhoigi seba langba tai nongyai matung phawba sanai yunaiduna lai pumnamak tumna khrabada tapna wari sanaba sengphataba konjel sutaba fangi maga loina rakpa nupi sing adugi marakta ise syamagi sahi lenga oiba nupi masasu purakpa yawi mado obada makoina thakliba charibaduga nungaitaba wakhal fawi adubu nongalakpadadi pabungado mathanata kada leirami ayukta sarawan bagi table da phambadudi chinglemlaba sub deputy collector ni mara tawriba singado prasantana karimata khanglamloi khanduna mapabungado lana harauri madi laikta paduna leibanina karimata khanglamloi mapana officer khraba matungda mana khalli ngasi fawbada maga numidangda langminaribase nupi ngaktani adubu marak aduda magi mamadi yaurakte matamgi khonglai matung inna isiesu afaba imung amada luhongkhre khungangdagi lapthokkhre
मा अमेरिकादा मागी मपुरोइबग लोइनना लैरी चिठीदा पाउ खरा फाउनबा नतना लापनख्रे सही अमगी मनुंगदा आइसु मामा ओइरे अमबु ओइरे अइगी सेदो यामना नुंगाइने लैरी अदुगा अमुक्का हेना नुंगाइबा अमना अइगी इमाक नुपादो अफाबा मपा अमगी मसानी डिग्री हाइबसे हौजिक्ति सक्ताकसे अमगुंबनी पाबुंगना हाई नंगना ओइनिंगबदो ओइनबो होनौ नंगी दमक्ता अइ लैंगा की थबक लैबगी पांगल लै अदुगा इबुंगो हाइनबा लैबनी पांगल लैबा मीगिदी मतमना सुमिसंग ओइबनी नंग नसा नउदो खरा फहल्लु कालेनगी मतमदा बियार थकप करिसु काइदे सुगनाना हाइरिबा नंगदी लाइरिक पादुना त लै वखल खंदुना त लै यूनों करिमता थकचादे हाई साहेब मदो पुंसी कौबा यादेने मदुगे पाउखोम पिनिंगाई करिमता लैते अइगे हानगी तौफम थोकपु मयामदो तौदुना अदुम लै अइ पाबुंगना थबक्तगी पोथाद्रिंगैदा इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ता खलक्ले पैसासु तिंगदे कनादा हाइजरुबसु तौदे पाबुंगदी मदुदा पुंगक ngakre तसेंगनमक होनबा कनबा हाइबसिगी अतोपा महुत अमता लैते अइगी ट्रेनिंग लोइरकपदा पाबुंगना असौबा पार्टी अमा पीरे अहिंग थेंगलबा फाउबा शहरगी असौबा अफाउबा मियोय कया थक्तुना लांगदुना लै प्रशांतगी हाइनदबा हाइबदु लोइरे प्रशांतना खुंगंगदा चलुगे हाइबदुदा मपाबुंगदी पुंगक ngakre लमगी लौसिंगी पैसादी अदुम लाक्लिबनी खुंगंगदा चटकदौरिबसिगी मरमसिबु करिगिनो थबक्तगी पोथारबा मतुंगदा शहरदा कारबार तौदुना पैसा यामना ताली खुंगंगदा चटपसे मथंता चटपा तारे मागी गाड़ी अदुना खुंगंगदा हेक चंगलक्पगा खुलगी अंगांगसिंगना उफुल मरक्ता गाड़ी मतुंग इनदुना सेलाई मासु मतम अमदा मखोइगुंबा अंगांग ओइरमलिबनी मखोइगी खुंगंगी युमगी कोंथोंग हेक लानसिलक्पदा थाइनगीगा हौजिकीगा खेनबदो उबा फंगले अंगांग ओइरिंगैगी ममानब सुंदरना हाई कजरीदो चेगपकी चैना खांगदुना लैरंबदगी ममांगी सहीदा लैखिद्रे रामकिशनदो हौजिक्ति उपाय लैत्रबनीना खुलगी वांगमदा लैबा साधुसिंगी लैफमदा लैख्रे कजरीगी मचानुपी अहुम अमदी मचानुपा अमखक लैबदो लमजा सारा ओइहौरे नुमिदांग चाक चाबा तोक्लबा मतुंगदा खनबा मखै खल्लगा थबक थादोकपगी चिठी इरगा ड्राइवर अदुदा पीदुना शहरदा हलनख्रे कजरीना सीखिबा असे लाइरिक हैतबा अपंगबा थाजबा नुपीसिंगी खुचिनी मा पुम्नमक खंगना पांबै लैजदबननी मचासिंगबु ममागी नुंसीबा पीबा फाउबा ngamjakidre मा मफम असिदा लैरगे लेपे लौसिंग येंगसिंदुना स्कूल लिंखत्तुना नुपीसिंगबु वखल खनबा ngamhannanaba kanna honarage khalle मागी पुंसी अदो अदुमना कथोके हाइना लेपख्रे अंगांगसिंगबु लमजा सरा ओइहंदननबा अमदी ममागा काइना हंदननबा मसीनी प्रशांतगी अंगकपा फिरेप अमदी वखलोल महाकी असिगुमलबा अचेतपा फिरेप असिना महाकी लैजरिबा लनथुम अदुगी तंखाई अमा खुंगंग अदुदा लैबा नुपीसिंगबु मही मसिंग पीदुना मसाना मसाबु ngakchananaba maromdom wakal khalanba ngamnanaba thabak kaya mahangna leptana paikhatkhi loinana khungang adugi miyamna mahakpu isorna thabirakpa laigi masani haina khanakhi